بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ДӀадаханчу дарсехь вай дийцира Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах, шен «Ад-даъ ва ад-дава» олуш долу лайна чохь. Цо дийцина хӀуманашех, адам АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме вара аьлла, паргӀатвала йиш цунна ца хилар, и мегаш ца хилар. АллахӀ къинхетамах сатуьйсуш валахь, хьо хила везаш хилар, уггар чӀогӀа Ӏамал тӀехь сутара верг, Ӏамал йина, хьан къиношна гечдар дехна, тӀаккха хуьлуш бу и сатийсам Делан къинхетаме. ТӀаккха дуккха хьадисаш дахкира цо, эхартахь АллахӀна Ӏеса болчу нахана хиндерг дуьйцуш. Тахана и дарс, сенна хилла дарсехь дийцинарг чекхдоккхуш ву иза. Ибн Къаййимас боху, Дала къинхетам бойла цунах: وفي صحيح البخاري, имам Бухари Сахьихь чохь деана ду, Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, дийцина ду хӀара хьадис, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: من كانت عنده لأخيه مظلمة, нагахь санна цхьанне шен вешина цо дина цхьа зулам далахь, في مال أو عرض فليأته. Цуьнан даьхни бахьана долуш, я цуьнан сий тӀе кхойдан, я цуьнан даьхни хьаэца. فليأته. Шен ваша волчу вогӀийла иза, فليستحلها منه. Цунна и цо шена хьанал дойтийла цо. Цо шена и къинтӀера ваккхийла бохург ду иза. Я цуьнан даьхни юхалур ду цо, я цунна шена къинтӀера вала эр ду, муха далахь а, цо маьрша ваккхийла оцу зуламах. قبل أن يؤخذ, къематдийнахь и хьалацале. أن يؤخذ, хьа а лаьцна цуьнгара цо дина зулам, и цуьнгара хьадоӀу, цунах хир болу бекхам цунна хир болуш болу дела. Цо хьадаьккхина даьхни далахь, цуьнан сий тӀе кхойдинехь, и цуьнгара цуьнан хьакъ юхадоккхур долуш ду. Шегара и АллахӀ Ӏазза ва Джалла юхадаккхийтале, дуьнен чохь и стаг къинтӀера ваккхийла цо, ша маьрша ваккхийтийла цо цуьнга. Оцу дийнахь, وليس عنده دينار ولا درهم. Цу дийнахь, оцу къематдийнахь, адамийн хир дац цунна динар я дирхӀам. فإن كانت له حسنات, нагахь санна цунна хиллехь дика Ӏамалш, أخذ من حسناته, кхуьнан дика Ӏамалш тӀера, кхуьнан диканаш хьаэца вукхунна, кху зулам дина волчу стагана дӀалур долуш ду. فأعطي هذا، وإلا أخذ من سيئات هذا فطرحت عليه. Цунна дӀадала дика дацахь, вукхунгара вон Ӏамалш, вонаш хьаэца, окхунна тӀекхуьссур долуш ду. Иштта чӀир екъар иштта хир долуш ду эхартахь. Бухари чохь деана ду хӀара хьадис. ثم طرح في النار. Цул тӀаьхьа кхунна хьададала дика дацахь, цунна вонаш тӀе а кхийсина, тӀаккха жоьжахати чу кхуссур ву аьлла. Иштта, وفي الصحيح من حديث أبي هريرة, иштта имам Муслима бух болуш хьадисан чохь деана ду, Пайхамаре Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: من أخذ شبرا من الأرض بغير حقه. Дуьнен чохь цхьаммо куьг диллал меттиг цо хьаэццехь, хьакъ доцуш, خسف به يوم القيامة, къематдийнахь латта бух гӀоттур ма ву и бах, и хьаэцна долу, и латта бахьана долуш. إلى سبع أراضين, ворхӀ латта дуй, оццул гена бух охьавохуьйтур волуш ву аьлла. Цо шен доцу бусалба нехан латта шена дола даккхахь цо, цхьа куьг диллал долу. Къематдийнахь латта, ворхӀ латта бух чу гӀоттур волуш ву аьлла. Иштта Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду бах, Абу ХӀурайратигара ду хӀара, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: ناركم هذه التي يوقد بنو آدم. ХӀара цӀе юй, Адам бераша латуш йолу, лелош йолу цӀе юй, адамаша лелош йолу. جزء واحد من 70 جزءا من نار جهنم. Иза цхьа дакъа ду хьуна 50 дакъах, жоьжахатехь йолу, жоьжахати чохь йолу цӀе юй, цунна 50 дакъа хилча, цунна цхьа дакъа бен дац хьуна бахар. قالوا, тӀаккха асхьабаша элира боху: والله إن كانت لكافية. Валлахи, аса 70 дакъа цхьа дакъа бен и дацахь, ма кхачаме ду, ма тоьуш ду-кх аьлла. قال, тӀаккха пайхамарс элира: فإنها قد فضلت عليها ب69 جزءا كلهن مثل حرها. فإنها قد فضلت عليها. Иза жоьжахати чохь йолу цӀе ю иза, сов ма ю иза, ب69 جزءا. 69, муха ду, 69 дакъа. 69 дакъа аьлла, сов яьккхина ю-кх и боху цо, эхартахь йолу цӀе. جزءا كلهن مثل حرها, и шадолу дакъа цунна йовхо ма ярра иштта ду и шадолу дакъа боху. Доцца аьлча, эхартахь йолу цӀе кхин а чӀогӀа ю бохург ду цуьнца. Дуьнен чохь йолу цӀе оккхула, чӀогӀа йолу, шога йолу, лалуш йоцучул, эхартахь йолу цӀе, цунна 70 дакъийца цхьа дакъа бен дац иза. Иштта имам Ахьмад Муснад чохь деана хьадис ду, МуӀазигара ду, رضي الله عنه, цо боху: أوصاني رسول الله, пайхамар, Делан элчано весет дира шега, صلى الله عليه وسلم. Цо, فقال, цо элира шега: لا تشرك بالله شيئا. АллахӀца цхьа накъост ма велахь, цунна ширк ма делахь. وإن قتلت وحرقت, хьо вехь а, хьо вагохь а аьлла. ولا تعقن والديك, хьо хиллани а ма хилалахь, хьайн деца-ненаца гӀо ма хилалахь. Царна муьтӀахь воцуш ма хилалахь. وإن أمراك أن تخرج من أهلك ومالك. Аса хьан дас-нанас хьоьга алахь а, цара хьоьга амр дахь а, хьайн даьхни, хьайн доьзал битий, дӀагӀо цара хьоьга бахахь а, царна Ӏеса ма хилалахь. ولا تتركن صلاة مكتوبة متعمدا. Ахь диттане ма дитталахь фарз ламаз, хьайна хаа хууш, ца деш ма Ӏелахь. فإن من ترك فإن ترك صلاة مكتوبة متعمدا, нагахь са цхьа ламаз цхьаммо дитахь, фарз ламаз хаа хууш, فقد برئت منه ذمة الله, АллахӀ цунах гена ву хьуна. ولا تشربن خمرا, ахь маллани ма маллахь къаьвкъа, فإنه رأس كل فاحشة, массо а боьхаллин корта бу хьуна иза. وإياك والمعصية, ларлолахь, варийлахь, ларлолахь Ӏесаллех. فإن المعصية تحل سخط الله. АллахӀна Ӏеса хилар дуй, Ӏесалла цо АллахӀ оьгӀазвохуьйту хьуна. Иштта, والأحاديث في هذا الباب أضعاف أضعاف ما ذكرنا. ХӀокху хьокъехь эхартахь хьуна бекхам хилар дуьйцуш, АллахӀна Ӏеса хила болчу нахана хиндерг дуьйцуш даьхкина хьадисаш, АллахӀ бекхам шога хилар дуьйцуш, дукха ду хьуна боху. Кхин а шортта ду хьуна боху вай дийцинчул Ибн Къаййимас. فلا ينبغي لمن نصح نفسه أن يتعامى عنها. Шен дегӀан насихьат деш верг вуй, иза цунна там бац хьуна, хила везаш вац хьуна, оцу хьадисашех бӀаьргаш дӀахьабина, шен гуш доцучунна Ӏан везаш вац хьуна. ويرسل نفسه في المعاصي, шен дегӀ Ӏесалле дӀа а хецна, Ӏан везаш вац хьуна. ويتعلق بحبل الرجاء وحسن الظن. Делан къинхетамах, АллахӀца дика ойла йо ша бохуш, цунах тасавелла Ӏан везаш вац хьуна боху. قال أبو الوفاء ابن عقيل. Абу ал-Вафа ибн Акъила аьлла боху, Дала къинхетам бойла цунах, احذره ولا تغتر. Делах кхералахь, ларлолахь, Ӏеха ма лолахь. فإنه قطع اليد في 3 دراهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ахь 3 дирхӀам кхин а сов, 3 дирхӀам доьхуш йолу хӀума кхин а сов йолу хӀума ахь лачкъийча, цо куьг доккху, цо куьг даьккхина хьуна боху цо. Вай лачкъош йолу хӀума 3 дирхӀамал сов хила йиш ю-кх цунах, евро хӀуманаш лачкъийча. 3 дирхӀамал кӀезиг мах болуш хӀума лачкъийча куьг доккхуш дац. Амма 3 дирхӀам ахь лачкъадахь, кхин а сов лачкъадахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла куьг даьккхина хьуна боху цо. وجلد الحد في مثل رأس الإبرة من الخمر. Иштта, гӀож мишта тоьхна хьуна цо, ахь жимма къаьркъа дарий, меха Ӏуьрг чу даххал долу къаьркъа ахь меллехь а, цо гӀож мишта тоха, хьад хӀоттийна хьуна боху. وقد دخلت امرأة النار في هرة. Цхьа зуда жоьжахати чу яхана хьуна, цициг бахьана долуш. Цо яа ца луш, далийтина цо иза. Масала дийна цо иза зудчо иза. И бахьана долуш жоьжахати чу яхана цхьа зуда. واشتعلت الشملة نارا على من غلها. Иштта хӀонс йикъале, цхьа хӀума тӀейогӀу, цхьа хӀума лачкъийнехь. И бахьана долуш къехартехьа, иза вагор волуш ву хьуна, лачкъийна хӀума тӀейоьхна, цо вагор волуш ву хьуна. وقد قتل شهيدا, шахӀид волуш дӀакхелхинехьа. Цо и лачкъийна хӀонс йикъале, цо лачкъийна хӀума ярий, иза цунна къематдийнахьа, и бахьана долуш иза дегӀа тӀехь йогуш бедар йогӀур ю аьлла цунна. Йогу цӀе летта тӀе а оьхна лелар ву-кх иза. Иштта, وقال الإمام أحمد, имам Ахьмада аьлла боху, шен Зухд олуш долу жайни чохь. حدثنا أبو معاوية, Абу МуӀавияс дийцина тхуна, حدثنا الأعمش, АӀмаша дийцина, عن سليمان بن ميسرة, Сулайман ибн Майсаригара, عن طارق بن شهاب, Ибн ШихӀаб кӀант ТӀарикъигара, يرفعه, пайхамаригара ду аьлла. قال, цо элира боху: دخل رجل الجنة في ذباب. Цхьа стага, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаригара ду аьлла дийцина ТӀарикъ ибн ШихӀабас. Цхьа стага ялсамани чу вахана-кх моз бахьана долуш. ودخل النار رجل في ذباب. Иштта цхьа стаг жоьжахати чу вахана-кх цхьа моз бахьана долуш. قالوا, асхьабаша элира боху: وكيف ذلك يا رسول الله؟ И муха ду, хӀай Делан элча, аьлла. قال, цо элира боху: مر رجلان على قوم لهم صنم. Цхьа ши къонах вара цхьана къомана, цхьа къам йистехула, къоман йистехула тӀехволуш. Цхьа къам хилла Ӏаш, цхьана йистехула тӀехволуш. Оцу къомана шайн Ӏибадат деш цхьа цӀу хилла-кх, идол ю-кх и. لا يجوزه أحد حتى يقرب له، لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا. Ла, оцу цӀу юй, цунах цхьа а тӀехволуш ца хилла цара, цунах цхьа яла езаш хилла-кх цара, цхьа ян езаш хилла-кх, хӀуъа йина, цхьа йина хӀуъа оцу идолна цхьа ян езаш хилла-кх. Цхьа хӀуманна урс хьакха дезаш хилла-кх. فقالوا لأحدهما, цу шиннах цхьаьннга элира боху цара: قرب, аьлла. ХӀуъа е, цхьа е цунна аьлла, цхьа ло. Оцу тхан шайн дела хилла-кх церан, шаьш вина цӀу. فقال, цо: ليس عندي شيء, сан яц цунна яла хӀума, аьлла. قالوا له, тӀаккха цара элира боху цо: قرب ولو ذبابا. ХӀуъа лай цхьа ло, хӀуъа е, цхьа е, моз бийна, аьлла. فقرب ذبابا, окху биъ бина моз охьабиллина-кх. فخلوا سبيله, Ӏадвитира боху цара. فدخل النار, жоьжахати чу вахара. Забхьа Ӏибадат ма дуй, цхьа хӀума ер ахь, цхьа хӀума ахь сагӀа далар Ӏибадат ма дуй. Окхо и Ӏибадат дахьа тӀехь Делан ца деш, кӀезиг моз бина бацахь, цо оцу идолна, оцу цӀу юй, цунна бина-кх цо. ТӀаккха Ӏибадат, Аллахьца ширк дина-кх цо, ширк дар доккха ду-кх. Ахь тоба дина дацахь, хьо ялсамани чу вахийта йиш йолуш вац, Дала хьуна геч ца бахь. Иза жоьжахати чу вахана боху. وقالوا للآخر, оцу шолгӀачуьнга элира боху: قرب, аьлла. Е цхьа аьлла, ло цхьа аьлла. فقال, цо элира боху: ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل. Со цхьанний дуьхьа, цхьанна урс хьаькхна хӀума еш вац ша. Аллахь воцчунна, Аллахь воцчунна ша цхьа а хӀума юьйш вац ша, аьлла-кх цо. Цхьа а хӀума луш вац ша сагӀина. Аллахь дуьхьа бен аьлла. فضربوا عنقه, тӀаккха вийра боху цара, корта баьккхира цунна, فدخل الجنة. Ширк ца дан дуьхьал ваьлла-кх иза, дӀакхелхина иза тӀаккха. ТӀаккха Аллахь ялсамани чу вахийтира. وهذه الكلمة الواحدة يتكلم بها العبد. Ай, цхьа дош ду-кх иза, цхьа дош лайно олуш долу, يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. И цхьа дош бахьана долуш жоьжахати чу воьду, чу кхуссу стага, сел гена, Машрикъ, магӀриб, малхбале, малхбуза кхаччалца, оццул гена йолу меттиг юй, оккхул гена йолу меттиг бухахь чу кхуссу бах, цхьа дош бахьана долуш. Оккхул деана хьадис ду иза, хӀара къамел. Пайхамар хьадис тӀехь эцна ду, Бухари чохь деана. وربما اتكل بعض المغترين، وربما اتكل بعض المغترين على ما يرى من نعم الله عليه في الدنيا. Цхьацца болу нах хила там бу-кх Ӏехабелла, Дала шена шортта ниӀматаш делча, цунах Ӏехало цхьацца болу нах баха. وأنه لا يغير به ويظن أن ذلك. ТӀаккха цунна моьтту баха, Иштта шена оццул дуьнен чохь ниӀматаш делча, эхартахь шена иштта хир ду моьттуш бу баха иза. Ша вехаш хилча, эхартахь Дала ша дукха везаш делла шена ша дерг. ويظن أن ذلك من محبة الله له. Шен хьалха хуьйцур дац Дала, АллахӀа со везаш ву, цундела делла шена аьлла хета баха цунна. وأنه يعطيه في الآخرة أفضل من ذلك. Эхартахь кхин а дукха лур ду шена аьлла хеташ. وهذا من الغرور. Иза Ӏехавалар ду баха. قال الإمام أحمد, имам Ахьмада аьлла баха, Дала къинхетам бойла цунах. حدثنا يحيى بن غيلان. Яхья ибн ГӀайлана дийцина тхуна. حدثنا رشدين بن سعد. Ришдин бин СаӀда дийцина. عن حرملة بن عمران, Хьармалат ибн Ӏимранигара, التجيبي، عن عقبة بن مسلم, Ӏукъбат ибн Муслимигара, عن عقبة بن عامر, Ӏукъба ибн Ӏамиригара ду, عن النبي, пайхамаригара ду, صلى الله عليه وسلم. Пайхамарс баха: إذا رأيت الله عز وجل يعطي العبد من الدنيا, нагахь санна хьуна гахь АллахӀа шен лайна дуьненах, дуьне цунна луш, дуьненах хӀума луш, хӀума цунна луш гахьа, على معاصيه ما يحب, иза стаг Ӏеса волушехьа, оцу стагана дезарг цо луш далахь дуьненан хӀумах, فإنما هو استدراج, аьлла цо. Иза АллахӀа, иза Ӏехош ву хьуна. Кхин а кӀорга чуьйгуш ву хьуна, я Ӏесалле баха. Истадраджа бохург ду, ахь стага ца хуьлу цхьа Ӏеха вай. Муха хуьлу хьо цхьа дахкалоцучу хенахь цунна цхьа, цунна гора а буьлий, Ӏеха бина хӀуъа дина, и цу чу балийта хӀума дийр ду. И санна хьо Ӏеха веш, чу такхуш ву хьуна баха цо. Дала хьо Ӏеса волуш, АллахӀа хьуна дезаш долу дуьне хьуна луш ду, и хаалахь, хьо АллахӀа кхин а чу такхуш ву хьуна. ثم تلا قوله عز وجل, тӀаккха лекха волчу АллахӀа дош дийшира баха пайхамар, صلى الله عليه وسلم. فلما نسوا ما ذكروا به, и АллахӀан муьтӀахь болуш болу Ӏеса наха, уьш бицбеллачу хенахь, АллахӀа шен ниӀмат деллачул тӀаьхьа, نسوا ما ذكروا به, шайга дийцина дерг, пайхамар шайга дийцина дерг, Дала пайхамар шайга бохург цара диццинчул тӀаьхьа, فتحنا عليهم أبواب كل شيء, тӀаккха оха царна рицкъаш, массо а неӀ хьаийлина рицкъаш хьадестира оха царна баха. حتى إذا فرحوا بما أوتوا, АллахӀа шайна деллачунах цунна самукъадевлла уьш болчу хенахь, أخذناهم بغتة, царна ца моьттучу хенахь лецира оха уьш. فإذا هم مبلسون, уьш Ӏехабелла а болуш. Уьш бицбелла а болуш. Уьш бицбелла болуша, АллахӀ вицвина а волуша, лецира ша уьш. Цундела стага цунна дуьне дара аьлла, и цунна дезарг АллахӀа цунна луш далахь, АллахӀана Ӏеса ву иза. Хьуна хаа деза, иза АллахӀа кхин а шен Ӏесаллехь гена волуьйтуш ву иза. Цунна бекхам бара. ТӀаккха, وقال بعض السلف, боху Ибн Къаййимас. Салафашеха, хьалха болу, кхаа бӀе шо чохь болчарах, царна тӀехь дӀабахана болу, церан манхӀаж тӀехь дӀабахана берш бу уьш. Цара аьлла баха: إذا رأيت الله يتابع نعمه عليك. Нагахь санна хьуна гахь, аьлла цо, АллахӀа шен ниӀматаш хада ца деш, шен ниӀматаш хьуна тӀедиссалуш хьайна гахьа, وأنت مقيم على معاصيه, хьо АллахӀана Ӏеса волушшехьа, فاحذره, ларлолахь цунах. فإنما هو استدراج, АллахӀа хьо хьан Ӏесаллехь кхин а гена волуьйтуш ву хьуна. Кхин а чу такхуш ву хьуна. يستدرجك به, кхин а чу такхуш ву хьуна цо баха. وقد قال تعالى, лекха волчу АллахӀа ма аьлла: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجمعنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة. АллахӀ ша кхера ца кхерахь, массо а наха цхьа уммат хиларна уьш ца кхерахьара, и бохург ду, массо а уьш Ӏеса болуш, керста болуш, массо а уьш керста хиларна ша ца кхерахьара, لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا. Ша дийр ма дара, оха дийр ма дара боху, къинхетаме АллахӀ царна керстанал деш берш буй, церан цӀенош тӀе тховнаш дийр ма дара ша, من فضة, детех. Церан цӀенон тховнаш детех дийр ма дара ша. ومعارج عليها يظهرون. Иштта деши церан, иза а дина, деши тховнаш бина, иштта цу тӀе хьалабуьйлуш, хӀола царах, ламиша, массо а хӀума дешех, детех дина, иштта дийр ма дара ша. Доцца аьлча, цӀенош дуьнен хӀума хаза дийр дара ша церан боху. Иштта хилча, ша верг стаг Ӏеса, хӀун боху аятехь лууш дерг хӀун ду, ша верг и наха, иштта Ӏеса болу нахана, цунна дезарг царна лур дара бохург ду. И делча, и ша берш, уьш царна керстанал дийр дара бохург ду иза. Цундела дукхах болу наха Ӏеса хир бара бохург ду иза. Ша иштта ца кхерахьара, ша шадерг лур ма дара. АллахӀна Ӏеса болчу нахана, иштта дети тховнаш болуш, деши ламиш болуш, ша тӀехула хьалабовлуш болу, церан хӀусамаш чохь деши ламиш бийр ма бара ша царна боху. ТӀаккха, амма и ша дича, дукхах болу нах царах тарлур бара, уьш цара цхьа уммат хир дара боху цо. Цундела дуьненан хӀума стагехь дара аьлла, иза АллахӀна веза аьлла, и генахь ду боху. Юха царна лела, ولبيوتهم أبوابا, иштта церан цӀенош, хӀусамашна, иштта хаза неӀарш йийр яра ша детех бохург ду, дешех, детех. وسررا, иштта хаза маьнгаш дийр дара царна, عليها يتكئون, уьш дӀатевжина болуш. وزخرفا, тайп-тайпана хаза долу хӀуманаш. وإن كل ذلك لما متاع الحياة. И шадерг дуьненан хазаллех хазалла бен яц, цхьа кӀеззиг заман чохь ахьа пайда оьцу дӀайолуш хила. والآخرة عند ربك للمتقين. Амма эхарт дуй, иза ду хьуна АллахӀа кечдина Делах кхоьруш болчарна. Иштта боху Ибн Къаййимас: وقد رد سبحانه على من يظن هذا. Иштта моьттуш болу наха, ша АллахӀа шена дуьне хӀума делча, ша АллахӀна дукха веза моьттуш болу наха, ша Ӏеса волушехь, церан къамел АллахӀа юхатоьхна боху, цунна жоп делла, بقوله: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه. Адам, ша иза йийцучу хенахь, ما ابتلاه ربه, АллахӀа иза йийцучу хенахь, فأكرمه, иза юьсуш ша цунна лерам бича, цунна рицкъ делча, ونعمه, тайп-тайпана ниӀматаш делча, فيقول, цо олу боху: ربي أكرمن, АллахӀа соьца комаьрша хилла-кх, цо сан сий ди-кх аьлла, иштта хета боху цунна. وأما إذا ما ابتلاه, амма ша иза юьсуш волчу хенахь, فقدر عليه رزقه, цунна рицкъ гатдича, فيقول, цо олу: ربي أهانن, АллахӀа сийсазвина ша аьлла. كلا, хӀа, боху, иштта дац шуна иза. Ша рицкъ делларг ша хьалаайвеш вац, рицкъ ша гатдинарг ша генавоккхуш вац. Рицкъан царна дац шена адам дукха дезар, лай дукха везар, дукха ца везар. Рицкъан царна дац боху цо. أي, боху Ибн Къаййимас: ليس كل ما نعمته ووسعت عليه رزقه أكون قد أكرمته. Ас массарна ниӀматаш мел делларг, ас цунна рицкъ мел делларг, иза вац хьуна боху ас лерам бинарг. ولا كل من ابتليته وضيقت عليه رزقه أكون قد أهنته. Иштта а вац хьуна боху цо. Ас шена рицкъ гатта мел динарг, ас охьатаӀийна вац хьуна. بل أبتلي هذا بنعمة وأكرم هذا بالابتلاء. ХӀара зоь ша и ниӀматаш царна, цунна Ӏеса верг. Иштта цхьа иштта зоь ша, وأكرم هذا بالابتلاء. Иштта къе верг а зоь ша, цунна и халонаш тӀехӀиттар царна. Ша зуьйш болу нах бац. وفي جامع الترمذي, Тирмизи Жамиъ олуш жайна чохь деана ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. АллахӀ Ӏазза ва Жалла дуьне ма ло шена везачунна а, шена ца везачунна а. ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. Амма ийман цо ца ло боху шена везачунна бен. Иштта, وقال بعض السلف, цхьаболу салафаша элира боху: رب مستدرج بنعم الله عليه. Хийла хила там бу-кх АллахӀа шен ниӀматаш делла стага, АллахӀа иза чу озуш. Ша Ӏесалла гена волийча. وهو لا يعلم, цунна хаа ца хууш. ورب مغرور بستر الله عليه وهو لا يعلم. ورب مغرور, хила там бу-кх ӀегӀавелларг АллахӀа шен къинош уьш къайладахьарца. وهو لا يعلم, кхунна хаа ца хууш. АллахӀа шен къинош къайладаьхча, цунах ӀегӀа а велла, Ӏаш хила там бу стаг. Шен, цунах шен хӀума дийр дац моьттуш. Иштта дац. ورب مفتون بثناء الناس عليه. Иштта хийла хуьлу-кх боху, хила там бу-кх, шена фитан хилларг, наха ша хьаставора аьлла. وهو لا يعلم, шена хаа ца хууш. Наха ша хьаставар шена гӀо дуй ца хаьа цунна, боху цо. Иза бохург хӀун ду? АллахӀа шена ниӀматаш делла, амма цо ша, АллахӀ ша ӀегӀош вуй ца хаьа цунна. ХӀара а ву, иштта АллахӀа шен къинош къайладаьхна, АллахӀ цхьа хӀуманна къайладохьуш дуй ца хаьа кхунна. Вукхунна ца хаьа, наха ша хьаставича, ша чӀогӀа дика стаг ву моьттуш лелаш ву иза, амма ма-дарра дерг, ма-дарра дерг, иза цунах фитан хилла иза. АллахӀа вуьтуш ву иза, шен хан дӀаяллалц. Цундела вайна хета ца деза, вайна хеттарне хета ца деза, АллахӀа вайна рицкъ делча, иза вай АллахӀна дукха деза, вай рицкъ ца делча, АллахӀа вайна ца деза. Иштта дац. ХӀинца оцу чохь Ибн Къаййимас оцу дакъа чохь дуьйцур ду, цхьаболчу наха, церан ӀегӀабалар, цара дуьйцуш долу хӀуманаш. وأعظم الخلق غرورا من اغتر بالدنيا وعاجلها فآثرها على الآخرة. Адамех уггар чӀогӀа ӀегӀавелларг мила ву аьлча, оцу дуьненах ӀегӀавелла, иза хьалха а даьккхина, эхартана лелаш верг. ورضي بها من الآخرة, дуьненна реза а хилла, эхартанал а. حتى يقول بعض هؤلاء, цхьаболчара олу-кх иштта болчара: الدنيا نقد والآخرة نسيئة. Дуьне вайн буйнахь дерг ду, карахь дерг ду олу боху цара. Амма эхарт иза юхалург дерг, генахь дерг ду боху. Иза хин дерг ду цхьа хенахь, хила мегаш дерг ду олу боху. والنقد أنفع من النسيئة. Хьан буйнахь дерг дика ма дуй хьуна хин долчул а олу боху цара. ويقول بعضهم, цхьаболчара олу боху: ذرة منقودة ولا درة موعودة. Цхьа кӀезиг болу, жимма долу, цхьа кӀезиг йолу хӀума ю-кх и. Хьан буйнахь ерг, и гӀолехь ю хьуна, хьуна хир ю бохуш долу, дети дуй, дети аьлча ницкъ дац иза, жовхӀар дуй, беза тӀулг бу-кх и. Хьуна хир бу бохуш болу тӀулг, беза тӀулгел дика ду хьуна хьан буйнахь долу, жимма ерг а хьан буйнахь ерг. Цхьа ченал кусок оццул ерг а дика ю хьуна боху. Иштта цхьаболу оьрсаша олу-кх: лучше синица в руке, чем журавль в небе, олий. И санна цунах тардеш бу уьш, дуьнен чохь долу хӀума, эхартахь дерг. АллахӀа хир ду бохуш ма ду, эхартахь гуш ма дац хьуна, а дуьнен чохь дерг гуш долу дела. ويقول الآخر, кхечо олу боху: لذات الدنيا متيقنة. Дуьнен чохь хуьлуш болу марзонаш, уьш билгалъеш ма ю боху цо. ولذات الآخرة مشكوك. Амма эхартахь ерш уьш шеко йолуш боху, хила мегаш, ца хила мегаш. مشكوك فيها. ولا أدع اليقين للشك. Цундела ша билгалдерг шеко йолу. Билгалдерг ша дуьтур дац шеко йолчун царна аьлла. Иза бахьана долуш. ТӀаккха Ибн Къаййимас боху, Дала къинхетам бойла цунах: وهذا من أعظم تلبيس الشيطان وتسويله. Иза уггар шайтӀо, уггар чӀогӀа хьо эгӀуш долу хӀуманаш, хьуна хаза деш долу хӀуманаш ду хьуна боху цо. والبهائم العجم أعقل من هؤلاء. Мотт ца хууш долу хьайбанаш хьекъал дукха долуш ду-кх оцу нахал и дуьйцуш болчарел а. فإن البهيمة إذا خافت مضرة شيء لم تقدم عليه. Мотт ца хууш долу хьайба цхьа хӀуманах кхераделча, цхьа хӀуманах кхерам шена хилча, ша кхоьруш долу хӀуманна эттехь ца доьду-кх и. ولو ضربت, шена йитча. وهؤلاء يقدم أحدهم على عطبه وهو بين مصدق ومكذب. А хӀара Ӏовдал наха ша хӀаллаквеш долу хӀуманна герга боьлху уьш, ша волуш ша хила а ца хила а мега бохуш, хила мега аьлла допускать ша дешшехь. Ойла е. فهذا الضرب إن آمن أحد بالله ورسوله ولقائه والجزاء فهو من أعظم الناس حسرة. И санна болу нах бац нагахь санна иза АллахӀ, иза царах цхьаъ цо ийман диллахь, Делах и тешаш хилахь, пайхамарах и тешаш, цо ийман диллахь а боху цо. ولقائه, АллахӀ ша дуьхьал кхетар ву аьлла, и тешаш а валахь, والجزاء, цо шен бекхам бийр бу аьлла, и хеташ валахь, فهو من أعظم الناس حسرة. А цунах и тешаш и валахь, тешаш волушехь цо и болх лелош валахь, فهو من أعظم الناس حسرة, уггар чӀогӀа и адамаша эшам хилла верг ву хьуна боху. لأنه أقدم على العلم. Иза АллахӀа шена хаа хууш шега Ӏилма долушехь, Ӏесаллана герга вахана иза. وإن لم يؤمن بالله ورسوله فأبعد له боху цо. Амма ийман дина а воцуш, Делах, пайхамарах теша а воцуш, цо и дуьйцуш далахь, فأبعد, дукха ма гена ву иза, ма дакъаза йоху цунна боху цо. فأبعد له боху цо, فما أبعده боху, ма чӀогӀа гена ву иза, АллахӀ декъал хиларна ма гена ву и боху. Хир вац боху ду. وقول هذا القائل, оцу дешнаш и къамел, النقد خير من النسيئة бохучун. Буйнахь дерг генахь ду, хир ду бохучул а, хила дезаш долчул а дикагӀа ду бохучунна. فجوابه, цунна жоп муха ду аьлча, أنه إذا تساوى النقد والنسيئة فالنقد خير. Нагахь санна, ахь бохург нийса ду, маца ду хаьа, хьуна буйнахь дерг а, хьуна хир ду бохург а, цу шина мах цхьатера балахь, тӀаккха ма ахь бохург нийса ду боху цо. وإن تفاوتا وكانت النسيئة أكثر وأفضل فهي خير. Амма уьш цхьатера дацахь, хьуна буйнахь дерг, хьуна хин ду бохург а, хир ду бохург цхьатера дацахь, иза хьуна хир ду бохург дукха а далахь, иза дика а далахь, وكانت النسيئة أكثر وأفضل فهي خير, иза дика ду боху. أكثر وأفضل فهي خير боху, иза дика ду боху. Амма хьуна хир ду бохург дика далахь, шортта далахь, иза дика долуш ду боху цо. فكيف والدنيا كلها من أولها إلى آخرها كنفس من واحد من أنفاس الآخرة. Амма дуьне дуй боху цо, муха хир ду тӀаккха боху, и дуьне ша долу, дуьнен чохь мел долу хӀума эхартиг ахь дилча, иза дан ма дац эхартехь ахь цӀахь са чу уш, хьуна хуьлуш дерг дуй, кхин хӀума а дац боху, дуьне, ша долу дуьне, дуьнен чохь мел дерг ахь эхартахь долчуьнга ахь дуьстича. كما في مسند الإمام أحمد والترمذي. Имам Ахьмада Муснад чохь, Тирмизи чохь ма-дарра, من حديث المستورد بن شداد. قال, Муставрид ибн Шаддада дийцина хьадис ду, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: ما الدنيا في الآخرة إلا كما يدخل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما ترجع. Дуьне дан ма дац эхартанга ахь дилча, шух цхьаммо шен куьг хӀордан чу, пӀелг бац, и хӀордан чу а биллина, и цу чу хьалабаьхча, оцо хӀун хьаоьцур яра оцу пӀелго? Оццул бен хӀума, оццул бен дац хӀара дуьне эхартахь долчуьнга ахь дилча, аьлла. فإيثار هذا النقد على هذه النسيئة من أعظم الغبن وأقبح الجهل. Цундела дуьнен чохь мел долу хӀума, дуьне ша дерг эхартахь долчуьнга ахь дилча, хи чу гӀоьттина боху. Хи чу пӀелг Ӏоьттича, хӀордан чу пӀелг Ӏоьттича, хьаоьцуш ду хи дац, оццул бен ца хилча. ТӀаккха муха дуьнен чохь долу кӀезиг Ӏаддитина, эхартахь долу оццул дерг Ӏаддитина, дуьнен чохь долу кӀезиг хьаэцча, цул чӀогӀа Ӏехавалар дац цунна. Цул чӀогӀа боьха жахӀал а яц цунна боху цо. وإذا كان هذا نسبة الدنيا بمجموعها إلى الآخرة. ХӀара хилча боху цо, дерриг дуьне ша дерриг вай дуьстича, эхартахь долчунна царна дуьстича, оццул бен ца хилча, оцу пӀелго хьаоьцуш долу хиннал бен ца хилча, فما مقدار عمر الإنسان بالنسبة إلى الآخرة. ТӀаккха адамо дуьнен чохь йоккхуш йолу и зама яц, цунна и мел мах хир болуш бу эхартахь долчунна дуьстича. ХӀара ша долу дуьне, дуьнен чохь мел дерг ахь дуьстича, хи чу гӀоьттина пӀелг санна кхин хӀума ца хилча, адамо дуьнен чохь йоккхуш йолу хан мел, и мел хир ду тӀаккха боху. Цунна карахь долу дуьне мел хир ду тӀаккха, эхартахь долчунна дуьстича. Мел эзарнашкахь, мел зама нах баьхна дуьнен чохь. Хьан дуьнен чу йоккхуш йолу зама и мел ю, Ахь доӀа до рицкъ мел ду, хьуна карадогӀу долу дуьне хӀун ю, тӀаккха эхартахь долчуьнца. فأيما أولى بالعاقل, тӀаккха хӀун ду хьекъал долчун, цо хьалха хӀун даккха деза боху цо? إيثار العاجل في هذه المدة اليسيرة وحرمان الخير الدائم في الآخرة. О дуьнен чохь кӀезиг долу, дӀадер долу хӀуманца хӀума хьаэцна, эхартахь долу цӀа дӀадер доцуш долу хӀума Ӏад дуьтур ду цо? Боху цо. И Ӏад муха дуьтур ду цо? أم ترك شيء حقير صغير منقطع عن قرب ليأخذ ما لا قيمة له ولا خطر له ولا نهاية لعدده ولا غاية لأمده. ТӀаккха цунна боху цо. И дика хӀун ду? О дуьнен чохь долу цхьа кӀезиг долу хӀума дац, дӀахер долу, кӀезиг заман чохь бен хьоьга лаьтташ доцуш долу, цхьа а мах боцуш долу. Иза хӀума дӀа а делла, хьуна эхартахь цӀанлиг цӀа хьуна дагадеана доцуш долу, цӀа чекхдер доцуш долу, цхьа а чекхйоцуш долу хӀума, и хьаэцар дика дац тӀаккха боху. وأما قول الآخر, нагахь а вукхо, важа аьлларг варий боху цо, لا أترك متيقنا لمشكوك فيه. Билггал дерг, дуьнен чохь долу йолу марзонаш, цо элира, дуьнен чохь марзонаш билггал ю, эхартахь ерш шеко йолуш ю аьлла. ТӀаккха цунна элира, аса билггал дерг дуьтур дац, аса шеко ерг хьаэца аьлла. Цунга, فيقال له, цунга эр ду боху Ибн Къаййимас: إما أن تكون على شك من وعد الله ووعيده وصدق رسله. Хьо, хьан хьал шина тайпана ду боху. Я хьо АллахӀ хир болчун хир ду баьхна долу, ялсамани АллахӀ хир бу баьхна болу бекхам а, жоьжахати хир ю бахарг а, пайхамарш бакъ хилар тӀехь я шек ву хьо, я, أو تكون على يقين من ذلك, я хьо билггал тешаш ву, хьан хьал шиъ бен хила йиш йолуш дац. И къамел деш хьо валахь, я хьо билггал Делахь, эхартахь долчунна хьо тешаш ву, я шек ву хьо. فإن كنت على يقين, я билггал хьо тешаш валахь, فما تركت إلا ذرة عاجلة منقطعة فانية عن قرب لأمر متيقن لا شك فيه ولا انقطاع له. ТӀаккха иштта хьо эхартахь долчух тешаш валахь, ахь дуьнен чохь дитинарг хӀун ду хаьий боху? Ахь дитинарг цхьа чен хьалаэцарг, хӀора кӀезиг хӀума ю цунах, оццул йолу. Хьуна хӀинца буйнахь хьуна гуш йолу хӀума, дӀаер йолу хӀума ю хьуна ахь йитинарг, чекхъер йолу хӀума ю хьуна ахь, цхьа кӀезиг заман чохь бен лаьттар йоцуш йолу. لأمر متيقن, билггал долчун царний, эхартахь билггал долу эхарт, لا شك فيه, цхьа а шеко йоцуш долу, ولا انقطاع, цхьа а дӀахедар доцуш долу ниӀматаш. Уьш Ӏаддитина-кх ахь дуьнен чохь цхьа кӀезиг хӀума бахьана долуш, хьо тешаш верг валахь, боху цо. Амма хьо тешаш вац, эхартахь долчунах тешаш воцуш ахь дуьйцуш далахь, وإن كنت على شك فراجع آيات الرب تعالى, тӀаккха АллахӀ лекха волчу АллахӀан аяташ уьш теша тӀаккха боху. تعالى الدالة على وجوده وقدرته, аяташ хьо тӀенисвеш долу, АллахӀ хилар, АллахӀ ницкъ гойтуш долу, ومشيئته ووحدانيته, АллахӀ лаам гойтуш долу, АллахӀ цхьаъ хилар гойтуш долу, وصدق رسله, цо баьхкинчу пайхамарш бакъ хилар гойтуш долу аяташ уьш дешалахь, فيما أخبروا به عنه. Пайхамарш Делера ду аьлла хьадеанарг, и бакъ хилар дуьйцуш, гойтуш долу аяташ дешалахь боху цо. وتجرد, хьайн ойла дика ойла а еш, хьайн Делан лаамаш Ӏадбитий. وقم لله ناذرا مناظرا. ДӀахӀотта АллахӀан хьокъехь. Цо дуьйцург, цуьнга АллахӀан ниӀматашка хьожуш, я къовса, я дуьхьал, я цигахь нийса хӀун дац, цхьа дуьхьал вистхуьлуш хьаьжна, массо а кегадер боху цо, ناذرا مناظرا боху хӀун ду, хьо хьожуш, я цхьана агӀор ваьлла хьожуш, вукху агӀор ваьлла хьожуш боху цо иза. Массо а агӀора хьажа боху цо. حتى يتبين لك, боху, ахь билгалдер ду хьуна, أن ما جاءت به الرسل عن الله فهو الحق الذي لا شك فيه. Пайхамарш деанарг Делера ду аьлла цара мел деанарг бакъ хилар билгалдер ду хьуна цхьа а шеко йоцуш. وأن خالق هذا العالم ورب السماوات والأرض يتعالى ويتقدس ويتنزه عن خلاف ما أخبرت به الرسل عنه. Цундела хӀара Ӏалам кхоьллина, хӀара стигланаш кхоьллина, уьш кхобуш волу, иза дукха лекха ву хьуна, дукха цӀена ву хьуна боху цо. Пайхамарш дийцинчул а цунна бӀостанехьа хилар. Пайхамарш ма виццара ву хьуна боху цо. ومن نسبه إلى غير ذلك فقد شتم. Амма пайхамарш ма-вийццара олуш кхечу агӀор АллахӀ ву баьхнарг вуй, цу иза АллахӀна лийна хьуна, кхин агӀор ву и цо бахахь, иза АллахӀна луьйш ву хьуна. وكذبه, и АллахӀ харц а вина хьуна цо. وأنكر ربوبيته, и Дела хилар инкарло йина хьуна цо. وملكه, и Дела хилар, и эла хилар цунна инкарло йина хьуна. И кхин агӀор ву бахаш верг, ву бохуш верг. إذ من المحال الممتنع عند كل ذي فطرة سليمة أن يكون الملك الحق عاجزا أو جاهلا. Цундела иза фитрат, Дала, цундела хила йиш йоцуш ду хьуна бах цо. Милла валахь а, Дала кхуллушехь шен амал, шен лард цӀена йолуш кхоьллина волу стаг вуй, шен кхоллама кхоьллина фитрат, цунна врождённое, цунна свойство ю-кх иза. Стагана Дала кхуллушехь стаг цӀена а волуш, АллахӀна цхьаьна Ӏибадат деш дуьнен чу кхуллуш ву. И шен Дала кхоллама кхоллалуш шен цӀеналла тӀехь виснехь, виснарг вуй бах цо. أن يكون الملك, цунна хьокъехь гена ду хьуна бах, أن يكون الملك الحق عاجزا أو جاهلا. Бакъволу паччахь вуй, бакъволу эла вуй, иза гӀорасиз хила йиш йолуш вац хьуна цунна гергахь бах цо. Я жахӀил хила йиш йолуш вац хьуна. لا يعلم شيئا, цхьа хӀума хууш воцуш, ولا يسمع, я хезаш воцуш, ولا يبصر. ХӀинца الملك الحق, бакъволу эла АллахӀ ву цо вуьйцург. Иза хила йиш йолуш вац хьуна. АллахӀ уггар малик ма ву иза, эла ма ву иза. Иза хила йиш йолуш вац, гӀорасиз хила йиш йолуш вац, я жахӀил хила йиш йолуш вац. Цхьа хӀума ца хууш, цхьа хӀума хууш воцуш жахӀил хила йиш йолуш вац. ولا يسمع, хезаш воцуш хила йиш яц. ولا يبصر, гуш воцуш хила йиш йолуш вац. ولا يتكلم, къамел деш воцуш хила йиш йолуш вац. ولا يأمر ولا ينهى, цхьа хӀума де а ца олуш, я хӀума ма де а ца олуш хила йиш йолуш вац. ولا يثيب ولا يعاقب, ял ца луш хила йиш йолуш вац, бекхам ца беш хила йиш йолуш вац. ولا يعز من يشاء ولا يذل من يشاء. Шен луъург хьалаайвеш, шен луъург охьатаӀуш. Иштта и сифат шигахь доцуш хила йиш йолуш вац. ولا يرسل رسله إلى أطراف مملكته ونواحيه. Цундела шен пайхамарш, шен элалла дуй, цигахь мичча конец, мичча чекхе шен пайхамарш бохкуьйтуш. Пайхамарш бохург ду. Иза кхузахь дуккха мо деш ду, масал далош ду, дуьнен чохь болу паччахьаш бац. Цара царна сравнение ю иза. Хьо дуьнен чохь милла бакъволу паччахь хилча, и хила йиш йолуш вац, гӀорасиз хила йиш йолуш вац, и Ӏилма долуш, хӀума ца хууш хила йиш йолуш вац, хӀума ца хезаш, хӀума ца гуш, вист ца хуьлуш, я цхьа амр ца деш, я нахьи ца деш, я цхьа диканиг динчунна, цунна ял ца луш, вониг динчунна бекхам ца беш, шен лиънарг хьалаайвеш, шен лиънарг охьатаӀуш, иштта бен хила йиш йолуш вац кхин бах цо. ТӀаккха шен элалла дуй цу чохь, шен геланчаш боцу цу мичча, ونواحيها، ولا يعتني بأحوال رعيته, шен куьйга бухахь болу нах, церан гӀуллакхе ца хьожуш хила йиш йолуш вац кхин. بل يتركهم سدى ويخليهم هملا. Тесна цхьа а хӀума бохуш доцуш тесна уьш буьтур ма ца буьту бах цхьана бакъволу паччахь ву. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла кхин иза тем более вац цунна иштта боху цо. وهذا يقدح في ملك أحد ملوك البشر. Иштта нагахь са хезаш воцуш, Ӏилма доцуш вай бийцина болу сифаташ хилча, дуьнен чохь болу паччахьаш бац, царна Ӏоттар хир яра, ахь иштта ву аьлча, хӀума хезаш вац, хӀума гуш вац, ницкъ бац цунна, хӀума дац цунна, вай баьхча. ولا يليق به, цунна там хир бац. فكيف يجوز نسبة الملك الحق المبين إليه бах цо. Цундела, فكيف يجوز نسبة الملك الحق المبين إليه бах. Цундела дуьнен чохь болу паччахьашна и сифаташ цаьргахь дац аьлча, царна Ӏоттар хилча, тӀаккха АллахӀна муха эр ду иштта бах, хӀума хезаш вац, хӀума гуш вац, ницкъ бац муха эр ду бах цо. Сифаташна, Делан сифаташ инкарло еш нах ма бу вайн муӀтазилийча, цхьацца болу ашаӀарш, цара таъвил до цара, матуридийча, цундела царна радд кхо еш ю. وإذا تأمل الإنسان, адамо ойла тӀе а хилча, تأمل الإنسان حاله من مبدأ كونه نطفة إلى حين كماله واستوائه تبين له. Адамо ойла йича бах цо шен хьал, ша дуьнен чу волучу хенахь, дегӀах хьадолуш долу хенахь дуьнен чу волуш ву-кх ша верг. Оцу хенахь дуьйна, إلى كماله واستوائه, ша кхоччуш хилла адам хилла, ша дӀахӀотталц, шен цу юкъахь ша муха хьавеана иза. Мел чӀогӀа цхьана тӀегӀан тӀе, вукхун тӀегӀан тӀе волуш, дегӀ хьадаьлла хи хилла, цул тӀаьхьа цӀий хилла, цул тӀаьхьа жижиг кусок хилла, цул тӀаьхьа кийра, ненан кийрахь кхоллавелла, цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла, цул тӀаьхьа кхиъна воккха хилла. Уьш оцу хӀуманаш тӀехь цо ойла йича, تبين له, цунна билгалдер ма дара бах, أن من عني به هذه العناية ونقله, иштта шена Ӏуналла дина верг вуй, ونقله إلى هذه الأحوال, оцу хьолашка ша хийцина, оцу хьолашка ша ваьккхина вала, وصرفه في هذه الأطوار, оцу тӀегӀанаш тӀехь, цхьана тӀегӀан тӀе, вукхана тӀегӀан тӀе воккхуш, и хьавалийна верг, لا يليق به, цунна там ма бац, أن يهمله ويتركه سدى. Цо ша тесна вита, цунна там ма бац бах, цхьа а амр ца деш. لا يأمره ولا ينهاه, цхьа хӀума де ца олуш, цхьа хӀума ма де ца олуш. ولا يعرفه حقوقه عليه, шена цо хьадала йиш долу хьакъаш билгал ца деш. ولا يثيبه ولا يعاقبه, цунна цхьа а ял ца луш, я цхьа а цунна бекхам ца беш. Иштта тесна и ша вуьтур ву аьлла, цунна хета дезаш дац бах цо. Иштта ша кхоьллина волу, оццул ша Ӏуналла дина волу АллахӀ, цо ша вуьтур вац тесна. ولو تأمل العبد حق التأمل, нагахь лайно я ма еззара ойла йинехьара, цо йинехьара, لكان كل ما يبصره وما لا يبصره دليلا له. Цунна шена мел гуш дерг, мел ца гуш дерг, цунна и далил хир ма дара, على توحيده, АллахӀ цхьаъ хилар. АллахӀ цхьаъ хиларна далил хир ма дара, ونبوته, пайхамар бакъ хилар, والمعاد, эхартахь вай юхадоьрзур хилар, وأن القرآن كلامه, Делан Къуръан Делан дош хилар, оцунна далил хир дара ша дерг бах цо. وقد ذكرنا وجه الاستدلال بذلك في كتاب أيمان القرآن. Вай цунна далил муха ду, далил агӀо вай билгалйира бах, китаб Айманул Къуръан аьлла, ши вай жайни чохь Къуръан чуьра дуйнаш аьлла дер ду-кх вай. عند قوله, лекхалочу АллахӀ аьлча, فلا أقسم بما تبصرون, ша дуй ма бу шуна гуш долчунца, وما لا تبصرون, шуна ца гуш долчунца, إنه لقول رسول كريم, баккъала иза Къуръан, иза дош ма ду, لقول رسول كريم, лераме волчу пайхамар дош ма ду хьуна иза бах цо. إنه لقول رسول كريم. Делера дош ду иза Къуръан. إنه لقول رسول كريم. Лераме волчу пайхамар дош ма ду иза. Шегара дуьйцу хӀума дац, цо Делера дуьйцуш ду боху ду иза. وذكرنا, вай дийцина бах, طرفا من ذلك عند قوله, иштта цхьа дакъа хьахдира вай бах, лекхалочу АллахӀ дош долчу, وفي أنفسكم أفلا تبصرون, шайн догӀмашка хьовсийша бах, шу гуш дац. И тоьар ма дара шуна далил, аят тоьар ма дара шуна АллахӀ цхьаъ хилар, АллахӀ цхьаъ хилар, АллахӀ цхьаъ вуй хаьа, и хӀума тоьар ма дара шуна шайн догӀмашка хьаьжча. وأن الإنسان دليل لنفسه. Адам ша далил ма ду шен дегӀан бах цо, على وجود خالقه, АллахӀ ша кхоьллина верг вуй, иза хиларна. Цунна ша далил ма ду цунна бах. وتوحيده وصدق رسله, АллахӀ цхьаъ хиларна, цо бахкийтина пайхамарш бакъ хилар, وإثبات صفات كماله, Делан кхоччуш долу хаза сифаташ, уьш АллахӀан чӀагӀдан, цунна тоьар ма дара цунна шен дегӀ бах. Вай дегӀе хьаьжча, вай оьгӀаздахча юьхь хийцалар, самукъадаьлча хийцалар, тӀаккха юьхь тӀе бос, дегӀ тӀе бос хийцабар, куьг, ког, му, йовхо, шело. Кхачамбар дара. فقد بان أن المضيع مغرور على تقديرين. Цундела АллахӀан Ӏамал ца еш болу наха и Ӏехавелла вуй билгалделла вайн бах, муьлхха агӀор вай хьаьжча. تقدير تصديقه ويقينه وتقدير تكذيبه وشكه. Цундела цо эхартахь долчунна и тешаш валахь а, тӀаккха цо Ӏамал ца йинехь, дакъаза ваьлла иза. И эхартахь де цо харцдинехь, тӀаккха кхин а чӀогӀа дакъаза ваьлла иза. ТӀаккха оха тӀехь тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. ТӀедогӀучу дарсехь чекхдоккхур ду, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك.